tegelen pea 2 aastat ning ikka veel on postfinantsteema jaoks uus ja põnev väljakutse. Ekaterina tegelenud 7 kuud. Otsustas tulla postitantsu trenni pärast seda, kui ei suutnud teha järgi sõbranna näidatud trikke postil. Samal päeval otsustas ta tõestada, et on võimeline rohkemaks. Ja meie armas Aleksandra on tegelenud postitantsuga 1,5 aastat ning on aru saanud, et postitants on see, ilma milleta ei kujuta tema oma elu enam ettegi. Ja millega ta tahaks tegeleda ka 50 aasta pärast. Ota Aleksandra, sa oled siis mis 75. Ilmselt me peame ühe seeniori treeningu graafikusse juurde mõnema. Aga teie ees, meie stüardessi, kena lendu! Oh,